Shalom anak-anak, pada hari ini sekali lagi kita akan mendengar cerita Alkitab yang bertajuk Raja Abimelek mengusir Ishak. Di dalam kemah, Ishak dan Ribka, Esau dan Yakub membesar dan menjadi dewasa. Namun begitu, sesuatu telah berlaku dan menyebabkan mereka berpindah. Pada masa itu, kebuluran berlaku di Kanaan. Tanaman tidak menjadi di ladang. Rumput-rumput untuk hewan ternakan menjadi kering. Ishak, Ribka, Esau dan Yakub tiada pilihan lain kecuali meninggalkan Kanaan dan bergerak ke barat. Berhampiran dengan kota Gerar di mana orang Filistin tinggal. Raja mereka ialah Abimelek. Tuhan memberkati keluarga Ishak. Apa sahaja yang mereka tanam membawa hasil tuaian yang baik, sehingga 2 kali ganda daripada apa yang dituai oleh orang Filistin. Ishak juga memelihara lembu dan biri-biri. Ternakannya juga bertambah dengan cepat sekali. Ishak menjadi orang kaya. Raja Abimelek dan orang-orangnya melihat Ishak menjadi sangat kaya. Mereka berasa cemburu dan berkata antara satu sama lain, "Dia hanya seorang pendatang, tetapi dia lebih kaya dari kita. Sudah tentu dia akan memerintah kita pula suatu hari nanti. Ini tidak boleh berlaku. Kita harus menghalau dia dari negeri kita." Mereka harus mau Ishak dan keluarganya hidup di antara mereka. Walaupun keluarga itu tidak melakukan apa-apa yang mengganggu mereka, raja itu sendiri mengarah Ishak untuk pergi. Adakah Ishak dan keluarganya pergi? Ya, mereka pergi. Ishak mempercayai Tuhan. Mungkin sudah tiba waktu Allah untuk dia berpindah. Ishak dan seluruh isi rumahnya meninggalkan kota Gerar dan berpindah ke satu tempat di lembah. Di sana dia mendirikan kemah dan membiarkan ternakannya meragut rumput. Dia juga berladang di situ. Ayahnya Abraham pernah tinggal di situ dan dia sudah menggali beberapa perigi. Namun begitu, pergi-pergi itu sudah ditutup dengan tanah oleh orang Filistin. Hamba-hamba Ishak terpaksa menggalinya kembali. Kemudian mereka menggali sebuah perigi baru, di mana mata airnya sangat baik dan jernih. Mereka mempunyai air yang cukup untuk ternakan mereka, untuk mengairi ladang mereka dan untuk seisi rumah Ishak. Namun, apabila orang-orang Raja Abimelek melihat Ishak telah menetap di situ, mereka mengikorinya di lembah itu. Ketika mereka melihat perigi-perigi di sana, terutamanya perigi baru yang mempunyai air yang jernih, mereka berasa iri hati. Mereka ingin memilikinya. Mereka pun mula bertengkar dengan hamba-hamba Ishak dan berkata, "Mata air ini adalah milik kami karena ianya terletak di tanah kami." Ishak terdengar pergaduhan itu dan berasa sedih. Dia berkata, "Perigi ini akan dipanggil Esek, yang berarti pertengkaran. Karena berhampiran dengan pergi ini, orang Filistin bertengkar dengan hamba-hambaku." Ishak tahu bahwa Allah mencintai kedamaian dan dia tidak mahu orang-orang Ishak bertengkar karena pergi-pergi itu. Jadi dia pun menyuruh mereka pergi dan menggali perigi yang lain. Ia adalah kerja keras, tetapi Allah telah memberkati mereka. Perigi mereka yang baru juga menghasilkan mata air yang bersih. Mereka berasa sangat gembira dan memberitahu Ishak, "Kami telah menggali sebuah perigi yang baru untuk menggantikan perigi Esek." Tetapi tidak lama selepas itu, para gembala Abimelek datang dan mula bergaduh karena perigi itu pula. "Ini kepunyaan kami," jerit mereka. "Kamu telah menggali perigi di tanah kami." Kemudian hamba-hamba Ishak menjadi sangat marah dan memarahi mereka kembali. Mereka telah bekerja keras untuk menggali perigi itu, dan mereka tidak mahu kehilangan perigi itu juga. Tetapi Ishak menyuruh mereka untuk berhenti bertengkar. Dia menamakan perigi yang kedua itu Sitna, yang berarti permusuhan. Mengapa Ishak tidak melawan musuh-musuhnya? Karena dia tahu Allah mencintai kedamaian dan Allah peduli akan Ishak dan orang-orangnya.
Mungkin sudah tiba masanya untuk mereka pindah dari tanah Filistin. Ishak percaya bahwa Allah akan memimpinnya. Pada keesokan paginya, Ishak memberitahu seluruh isi rumah dan para gembalanya, "Kita akan meninggalkan negeri Filistin, kemaskan kemah-kemah dan naikkannya pada belakang unta. Kita akan berpindah." Allah membantu Ishak untuk mencari tempat yang baik untuk didiami, jauh daripada orang Filistin dan para gembalanya. Hamba-hambanya menggali perigi lagi dan Allah membantu mereka. Mereka mendapat mata air yang baik sekali. Tiada lagi yang mengganggu mereka sekarang, dan binatang ternakan dapat meragut rumput dengan tenang. Ishak, Ribka, Esau dan Yakub tinggal dengan aman berdekatan perigi itu. Ishak menamakan perigi itu Rehobat, yang berarti kini Tuhan sudah mengurniakan kebebasan kepada kita untuk tinggal di negeri ini, dan kita akan makmur di sini. Namun, tempat itu boleh lagi menjadi tempat yang terakhir. Sekali lagi, keluarga Ishak berpindah ke tempat yang baru. Apabila mereka tiba di situ, mereka pun memasang kemah. Malam itu, Allah berfirman kepada Ishak, "Aku adalah Allah bapamu Abraham. Janganlah takut, karena aku beserta engkau. Aku akan memberkati engkau dan memberikan engkau keturunan yang banyak." Ishak berasa sangat gembira mendengar suara Allah. Di tempat yang baru itu, dia membina sebuah mezbah di mana dia dan keluarganya dan semua hambanya berdoa dan menyembah Tuhan yang telah berfirman kepadanya. Pada suatu hari, Ishak mendapat satu kejutan yang besar. Raja Abimelek datang melawatnya bersama 2 orang panglima perangnya. "Mengapa kalian datang kepadaku?" tanya Ishak. "Bukankah kalian membenciku dan menyuruh aku untuk meninggalkan negerimu?" Tetapi Raja Abimelek berkata, "Kami tahu Allah telah memberkati engkau. Karena itu kami datang kepadamu. Kami ingin membuat perjanjian persahabatan dengan engkau. Kami tidak akan berbuat jahat kepadamu lagi dan engkau juga tidak akan membuat jahat kepada kami." Ishak merasa gembira. Kini akan ada damai di antara mereka. Mereka berjanji antara satu sama lain untuk bersahabat dan tidak saling mengganggu antara satu sama lain. Allah mendengar apa yang dijanjikan oleh mereka. Dia adalah saksi mereka. Selepas itu, Ishak menyediakan makanan yang lazat untuk orang Filistin itu. Mereka bermalam di situ dan keesokan harinya mereka pulang dan dengan damai. Pada hari yang sama, hamba-hamba Ishak datang kepadanya bersama dengan berita yang baik. "Kami telah menggali sebuah perigi yang baru dan mendapat air yang baik." Ishak berasa sangat gembira dan bersyukur kepada Allah untuk air itu. Tetapi yang paling penting, dia bersyukur kepada Tuhan karena dia telah memperdamaikan Ishak dengan Raja Abimelek. Ishak menamakan perigi yang baru itu Shiba, karena di tempat itulah perjanjian perdamaian telah dibuat dan musuhnya menjadi sahabatnya. Demikianlah cerita kitab kita pada hari ini. Semoga bermanfaat dan memberkati kita. Sekian, terima kasih. Tuhan memberkati.